Nywa Trust Non Alcoholic Kombucha Drink. Erakorwa Bakahama Enterprises Limited kandi etongozibwaho ekitongore kya UNBS. Ebirakiraho, teera, nooti 785, 76, nooti ina, 39. Trust Non Alcoholic Kombucha Drink. Naanye niyo ndakozeesa ahabw'okuba erampa amaani. Yes omurebe wa Rubirizi News Center twakwakiira webare okushanga noza aha YouTube okasubscribinga okasharinga okaza aha Facebook okalikinga kandi nabwo okasharinga. Puroguramu egi nibagyeta Frying Pan nanye Jose Smile Kirimentezo ninye nkukutwara omu nteekateeka egi. Netwikibwaho banywani baitu aba aba Trust Non Alcoholic Kombucha aba bakirire ofune ekyokunywa ekyo reero ahasigara obaase okusiibura embeera zitari zimwe na zimwe. Kandi at the same time Nekuhikibwaho banywani bangye aba Family Consultants and Counseling Centre aba bahikirire ahabw'enshonga z'amaka n'ebindi ebi wakubaasa kubahikaho na munonga omu kikwatiraine na counseling. Nibaheereza loans ez'aho n'aho kandi at the same time waaba otaine murimo washomire nobaasa kubahikirira bakuheereze emirimo. Erizooba aha pano nyineho The legend one and only Mutooro Kagi oba nikwo bakukigamba Queen Marion ari hanuya kandi nyowe na MC Kataara aba MC Promotions. Ninza kwikiriza ninza kwikiriza mbanze nyakiire Queen Marion oreebe gye omu kamera omu oramutsyeho aha bariyo nibatureeba. Banywani baitu inywena, abaami n'abakyara, nabatangirra ha pano yaitu. Amabara nibanyeta Queen Marion. Nasemererwa kuba nainywe. Aya niwe ogwe. Kandi twineho na na MC Katara agwa MC Promotions nawe ari aha kandi tutwire nitumureeba aha rutimba oru orwa Frying Pan. Nanyija ngu oreebeho omu kamera reero kandi oyakiireho abariyo nibatureeba obaramutsyeho. Wabare omutebeekanisa wa puroguraamu, abareebi ba Rubirizi News Centre ninshemererwa kuba aha naimwe ogundi murundi kandi turikugyezaho kuhanuura aha nshonga zitari zimwe na zimwe ez'okutunguura entertainment industry yaitu. So nibanyeta MC Kataala Kalaso kandi okuruga director wa MC Promotions Uganda. So nimbakiira mwebare kureeba Frying Pan. Aya basi reka tutandikireho nk'eza nshemereza. Omu frying pan aha last episode tubaire twineho omweshongozi orikumanywa nka Rab J ekyafaayo akarugayo yaagira ati akakiiko akarikwebembera UMA ati for sure ati ko kaakubaire kariko nanga yaatuheereza na list arikugira ati twashangaho Best Emily nikiba gye twashangaho nka Julius Muhoozi nikiba gye. Queen Marion ori omwe ahari executive ya, ya UMA. Yes. Ah, iwe nk'iwe nokireeba ota eki? Muriyo nimukora ekirikubaasika? Akakiiko akariho nimukibaasa? Ninga Rob akagamba amazima? Webale muno omutekanzi wa program. So far nk'akakiiko akanyakuli ha UMA titukalemerwe. Itwe niturora nk'abantu ngu tulengereho kukora kandi turiyo nitulengaho kukora ekitusemeriire kuba nikikorwa. Only that ngu tukyali bahyaka nubwo tutandikire kandi tutandikire mu bwire obubi obwa lockdown obuta whereby you cannot move anyhowly. Tosobora kwesanga buli hamwe wayenda ogendayo, emirimo ebairemu akasoobosobo because of covid 19 lockdown. But to me nyowe nkanye nka Queen Marion nindora so far ngu akakiiko ka, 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 ka UMA Kari well balanced ahabw'okuba tukabalansinga buri side buri kacweka buri kacweka twakwatayo. To me nindora ngu it's okay. List ya executive ya UMA neha? List executive ya UMA Ankole Kigezi twineho chairperson waitu nibamweta rundi kimwete president nibamweta Shine Shine Nyonyozi Angela abaingi barikumanya nka Shine Omukiga ogu she's a rising star. Yeah. Ali hagati, she's in the middle. Yeah. She's not yet a she's not yet a superstar. As they say. And she's not yet a legend. And she's not an upcoming artist. Baitu al, al hagati. Then tweza twakwatayo vice chairperson we. Twine muzeeyi rundi ou tukweta papa Geoffrey Bayingana. Geoffrey Bayingana he's a legend. Gospel He's a artist. gospel artist. Yes. Kandi musaija rwakura mu myaka. Orikusobora kubalansinga first of all nateera nahana nkomuzaire obu okusobya ha myaka yawe nagamba but you know hanu nahana nkomuzaire ahana nka experience ekyaine mu music industry egyo side agenda aho. Twinemu nka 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 omugambirizi w'ekibiina kya UMA. Spokesperson. Not spokesperson actually mpuriire niba like it is PRO. Yeah. Public Public Relations Relations Officer. Officer. Yeah. Twinemu Blessnat. Blessnat tali mukuru mu music kandi tali mushyaka muno. I think it's like 5 years ali music industry. Yeah. Nyowe ninkulengaho kukwoleka ngu buli side bagezire Ejwekiire. abaali nibagezaho kukoma akakiiko buli side baguma nibakwata buli side ejwekiire. Okay, twaga twagiraho secretary. Secretary twine Madam Joseline. Kategaya. Kategaya. Baingi nimumumanya amanagingire radios nyingi for so many years. Akashohoza ekyeshongoro eky'okubanza 2000. 2000. I remember nibakyeta bata? Some titles nizirugwa mu mutwe. She has been in music industry for more than 15 20, years yeah. or 20 years. Yeah. She knows what it means to be a musician. Yes. Namanya obusasi n'obuzibu bwa music ya Western region. She has gone through a lot. Yeah. Like musically. Ogu niwe secretary. Twija twamutekaho vice. Twatunga omutsigazi aine ebizina oba nka bibiri oba nka kimu nibamweta Kabako Simon. Yes. He's a very young talented guy. Baitu bambi takamanyirwe but for us abantu abamukomere bakahurira bamikirizamu. Because he's determined, mwana omukozi kandi rumaliriire rwine ebirooto ebyakwenda kuhikiriza. He's a vice secretary. Yeah. Ninga nokwo kutukubalansinga. Then twatunga yo treasurer Yeah. rundiki omwahuzi wa sente orikukwata ensaho Queen Marion. Yo kenyini. Nyo kenyini. Katukomaho tutararengeho aho. Queen Marion, Ta. webare kukwata ekikapu. Iwe haine esente ezi wakwasireho iwe nk'omuntu okuruga eruguru ahakuba nituhurira uma eri ey'eruguru nituhurira ngu yakwata esente yaza Gulu yakwata Mpiha yakora ki. Omu kikapu kyawe haine ekyagiiremu okugira ngu ba artists abari omu uma omu Western babaase kugira eki bagobamu? Honestly speaking, nyowe nka nka treasurer wa uma tinkakwasire sente zoona. Why? Because tizikaizire tinkazirozere. Nyowe naaba nkuhurira ngu nibagenda Gulu ku meetinga Salim Saleh, we haven't been part of them. Titukatungire ogwo mugisa gw'okugendayo, titukameetingireyo, tukaza so But as a branch ninteekateeka ngu tukaba nituba nitumanya ebikufa eruguru. Twakubaire nitubimanya but again like I said earlier tukyali bashyaka mu kintu kinu. Itwe nka UMA ya Western region we are still new into this thing whereby we are still building up. Yes. Tukyaliyo nitukyayeyombeeka nk'oku omwana akuba natengenena akamara akatandika kusimbura akagere akamara akatandika kurubata. We cannot rush things. As one of the executive, esente eruguru ziriyo ninga n'orugamba? Nimpurira. Okay, okay twarugayo. Omwana wangye omuri Barubirizi News Center kandi kwa MC Promotions and that is MC Katara. MC Katara. Iyo mbwenu ino nari nakutandikire for sure. Ano oreba uma twine orugyendo Yeah. as a promoter. Nyowe nk'oku naabaire naakugambiireho, um, tukagira ebibiina bingi omu Western. Twagira Western Umbrella, yaakora ebyayo twabireeba. Yes. Twagira hariho ekindi kibiina ki Ugam. We have Ugam, Ugam yaba gospel artists. Egyo Then yayetongora. hariho Wema. Wema, actually Wema. Yes, Wema Wema. ekasoundinga munonga. Yeah. Niyo yakuratiire ahari Western Umbrella. Yes. Wema ekasoundinga munonga na hati yo. At least Wema wagamba Wema omuntu narahuka Nagyetegyereza, kukwetegyereza. yeah. Now ebi bakozire tukabireeba. So ebintu ebi tikuza kuruha kugira ngu ebibiina ebitaguma nibibaho, bigume nibibaho. Well, nyowe nimba ninshaba kugira ngu ekibiina kiije kiine purpose, kiine aims zaakyo, kibaase kuba nikigira ki? Nikizihikiiriza. Nikizihikiiriza. Ebibiina biriyo nibitandika Jose Smile otokabireeba. Biriyo nibitandika. Eh, Federation hati noogira ebetandikire. Hariho eja ejawo Eh, nayo eh, yize eh, eh, Ejawo egyo nangwa egyo Yes, amaani egyo mingi. neya entertainment Kwonka yona nakyo nisira. n'eky'amaani ahakuba eturimu. Yes. Ni entertainment. Yes. So uh, wuma nyowe nk'oku naabaire nakugambiire uh, Western Umbrella tukagiheereza emyaka nimbaasa obutagibara kwonka ekatambuza emyaka so ebi yakozire twagira ki twabireeba egyo yarugaho N'akasente Twaza kaija Wema. twakamanya ngu kaija N'akasente kagyenda kagiija. ngu tuzakusaasa ko zatandika twareeba Abakariireho bakaryaho akasente so na wuma nyowe ningira ngu wuma nebaasa kugira Umbrella orugyendo ekaba erimu baahi? Abe bagyebembeire. Eka erimu I think ba Rasta Charles, I think ba Wilson. Ekaba erimu ba Rasta Charles, erimu simanyi Adams. Brother Amos, Eh, Brother Amos. erimu simanyi DJ Ali, erimu simanyi Mama Africa, Mama Uncle No- Africa. Uncle Nongi tiwe yabaire ari. Eh. Ah, Okay. Ekaba So ne that- members bengi so bakaba wema- bari akakiiko bakaba bari ba Rasta Charles, simanyi ba Mama Africa, simanyi ba DJ Ali, simanyi ba Brother Amos, nkabo nkabo. So nyowe ningira ngu wuma eh, tube tugihireyo nkakugira nti tugihere muzano sori. Eh. Ah, bakye ninza kukusonsoreramu bakye. Oreebe eh, Sokoto. Sokoto niwe ari omu ky'okutebeekanisa ebyivuro. Ahakuba ni music manager murungi kandi akwasire abaana baingi Yes. kubiimutsya talents zaabo zabaasa kuba nizigira ki? Oba oine akasente oba otaine kasente ekikuru waaba oine talent. Sokoto okamuhikiirira. Ekintu nagira nk'oku yaakitereeza. So ogwo n'okutebeekanisa ebyivuro. So nimanya ngu n'ebyivuro baaba batwigwire obumwe. Ahakuba akayangizire ati nk'obwire obu omazire omu byivuro niinyenda tukwatagane tugire difference ei twagira ki? Ei twateekaho kandi twikirizana. So tube tutegyereize ngu ebyivuro byigurwe. Tube nitwenda kugira ekivuro ky'amaani rugogoma Ah. ahabw'abeshongozi aba abahuma ekyo ka nkyature nk'ekyama. So aba mbe niinyenda kubateera surprise nangwa hariho ahari Christmas extra masape ei ntwire nintwaramu ninkora buriijo mwena muragigiremu nimugimanya. Kwonka tubire Tebeekanisayo ka vacho kamwe tukakase. Ah, vacho Ati ko ko aho ogira ngu nanye ngiire Gulu, nanye mbe nja kubateera ekya Western hanuya, mubeire nimuza kukakasa. Reka tugyende aha So nshonga guma endiijo. mugireke kumara nk'omwaka gumwe n'ekicweka. Okay. Ku eraaremwe, Eh. ah, Western Umbrella ku yaizire akasente baakakwata, abaakariire baakaryaho. So hati Wuma nayo ku eraije, akasente nako kaagira ngu kaareebekaho. Nabo abatarariire aha kariya aka aka Western Umbrella, nabo bari ahari aka. Aho tikuba tutaafeerayo. As a promoter. Yes. And omuri Uma hazookiremu abandi ab'okugira ngu aa Uma t'orurengo rwaitu nk'oku ab'eruguru baakozire Yes. baasharamu baigura ekibiina ekya Super Stars baakyeta Western Uganda Super Stars Federation. Omuri abo purezidenti ari ari General Gion, vice president ari Shamike, twineho treasurer Penny Patra nawe ari omu mbaara ekyendi. Twinemu Vice Treasurer Brita Flex. We. Yes. Kyakunsaasira kusheka kwonka tinkareebaga Vice Treasurer kwonka naamureeba omu kibiina eki. Yeah. Twinemu spokesman, twinemu spokesman Prince Exit ogwo tureebire naatambukira n'ebigambo Na bataahi baabo abari omu uma aha WhatsApp group oku ori okwe bakujumiirana arikugamba nyebuuza n'enki eki arikuza kugamba kwonka ebyo byona ningira ngu nobimanya gye. So nyenze tutakatandikire enshonga egi tubanze tureebe tufune eiraka rya General John the president for Super Stars then tugaruke otakaruga omureebi wa Rubizi News Center it's a frying pan. Amaziina nibanyeta General John. Ndi omwe omu beshongozi ba Burengyerwa Izooba abaimukire n'ekiteeso ky'okukora association erikugaita abeshongozi ba Burengyerwa Izooba twena. Association egi tugyetsire WUMA, Western Uganda Musicians Association. Ebigyendererwa byaitu n'okureebeka ngu twataho enkoragana ahagati y'abeshongozi boona kugira eiraka rimwe. Kuyamba n'omu miringo etari emwe n'emwe kukoraho some projects ezikubaasa kuyamba abeshongozi abataine ntaasya endiijo ahabw'okuba nka lockdown egi etwegyeise ebintu bingi, abeshongozi abaingi baabaire nibataahiza omu kweshongora kwonka kwonka bataine zindi ntaasya. Kyatureetera abeshongozi okubonabona, okugambwaho ebi batakugambirweho, pride yaitu yaasiisikara, ekitiinisa kyaitu kyasiisikara. Kwonka itwe nka UMA nitwenda at least tuteho some projects either ka tugire ngu ni nk'ey'okuriisa embuzi nk'ezo, either ka tugire ngu ni nk'ey'okuriisa enkoko, either ka tugire ngu kwonka tushangye neetaahiza abeeshongozi boona. Tushangye ngu at least buri mweshongozi yaaba ainemu omugabo ari member omu association egi aine eki arikuganyirwamu. Either aha kushuutinga vidiyo nitubaasa kumukontributingira. Tureebire abantu aha nibafeerwa banywani baitu abakumukurata nibakye abakubaasa. Babura tubura kubatwera, tubura kukora ki, omuntu arwara oshanga tutaine ku turamuyambe. Niinye baronzire nka purezidenti waabo. Vayisi purezidenti ni Shamike, sekuritare ni Mister Pedwin, treasurer ni Penny Patra, spokesperson and Prince Exit, disciplinary twine Mukishe na Andy One kandi advisor Twine Michael Tumwakiire. Committee members twine Brita Flex hamwe na Venomous Error. So nimbasiima kandi nimbashaba ngu mwije tukwatanise ahabw'oburungi bwa music industry ya Burengyerwa Izooba. Nimbahamiza nyowe ndi president waanyu, ninza kutaho omuhanda oguhikire oguri genuine kugira ngu n'obu orikuba ori member, n'obu orikuba nooyenda accountability ya kintu ki, oine kugitunga kandi ogimanye ahabw'okuba noija kuba ori member. Mwebare munonga. Amaziina, General Gion Uganda. Blessed. Aha mwamuhurira president ahabwa Western Uganda Super Stars Federation Omwami General John. Tinkumanya ntandikire side ki. Ka ntandikire omu myaka egi ahabw'okuba ekintu obu yaabaire naakiteera naiwe okaba nookiteerera kimwe nainga okaba waakiteire. Nooreeba hariho orugyendo. Eki nikitutwara nkahi itwe nka Western Artists? Webale muno omuteekaniza wa program Jose Ismail. First and foremost, what is the meaning of a superstar? What does it stand for? Omwana arugyeyo yagira ngu ni super ferry. Because according to my understanding, superstar oine kuba oine eki osetingire, eki okozereho, ekikwegambirra. Omushaija aine za hit. Eha. Tugambira mu general. Okay. Because he is the president. Yes. Of the superstars. Hati obu oraaba noosanga nyowe Queen Marion, niinyetiina kweyeta superstar in Western region because in me I feel, inside me I feel ngu tinkabaire superstar. Sister Charity orwanyinsipayiringire kugenda music industry na Charles na ba Zahara na ba Tindatiine, I respect them because I found them in the industry but I've never heard them describing themselves as superstars. Now who is a superstar? Maybe obu orangambira ngu meaning ya superstar ekahinduka. You cannot tell me ngu General John is a superstar. Nyowe nimanya, like, you see like the Chameleons. Yes. Chameleon has been in the music industry for more than 20 years. Yes. Tutandika kwetegereza Chameleon nateera za Mama Mia, za Jamila. You get my point? Baitu na hati akyariyo na strugglinga to stand still ku maintaininga. Remember akaba wa East Africa yoona. Yes. This time around we have Eddy Kenzo. Let's say he is worldwide. Yeah. Because guy akitiire akatwara na Beat Award Yes. ey'ensi yoona. Now in Western obu orangambira ngu General John niwe president wa ba Superstars Federation. Then you tell me ngu Shami Katz. Yes. Who is Shami Katz? Ngu niwe vice president wa Superstars. Honestly. Vice treasurer. Honest. Then twine yo treasurer, twine na vice treasurer. Me I've never had. No. Egyo Honestly. post egyo. Muleke tuleke n'okuseka you people. Nyowe tinkahurraga nambere nkuhurra post ebakweta ngu neya vice treasurer. What does it show? Hibo bonka nk'abantu nibalackinga confidence. Yes. They don't believe in themselves. Yeah. They're just gambling. Nooreeba mu future? So far future tinkagirozere baitu baine ebirooto byabo nk'abantu. Ebirooto byabo biri nka. Me I would consider them as rising stars. Rising stars. Stars. Because ask me why. Baine ekibekorireho buri omwe akagerezeho kukora to stand. Yes. Kugira ngu nawe agende atungeho fame. But kweyetaba ibara ribeyesere diremiire muno niribakiza kilozi nyingi muno. Kandi obu okweyeta eki otari noterebuka noruga aha muramwa. You get my point? Nyowe tindikwijuka ekizina kya Shami Katz. Who is Shami Katz? Akazina bizina ki? And you telling me she's the vice president. And then you tell me Prince Exit. I believe in his talent. Yeah. He's a youngster. Yeah. He's a young rising star. I Yeah. repeat this. Yeah. He's talented. He is courageous. Habwokuba obukuhurira music ye neku encouraginga kandi ekoreka ngu there is future. But Ekyo then, nikimukora star. No, batembire gali mu mahembe. Batembire gali mu mahembe. Babanze batunge title enyakuhikire. I'm not against them Yeah. forming a new association. Yes. It is very okay, and it is their right. But again, Leka kwefoora eki otali simply because you want fame. Kuri noogira ngu nyowe hamwe omu nteekateeka eyangye, kuri noogira ngu nangwa ebiteekateeko ebyo kore yaagira ngu nibaronda bright future, ebiteekateeko ebirungi babihikaanise, ebiteekateeko ebyo noogira ngu nibiza kukora gye baaba bari kuriya, ahabw'enki batabireetsire omu uma? Noogira ekyakuba kireetsire obutabireeta mu uma kyo kikaaba ki? Good enough. Omuwuma bakaburayo respect niiwe. Eh? Really? Bakaburayo ki? Really? Omuwuma Eh. General Gion tibaramutereire oburuuru Yes. bakamusinga. Webale Guma teramu nikyo nagamba nti bakaburayo respect baraba bakaba barespectinga nk'abeshongozi Yes, wahurira yes. kwonka tibarabareebiremu obuvumu bw'okugira ki bw'okubebembera kubatwara omu It maisho. wasn't Mbwenu Uma noogyezaho kumanyisa voting. kugira ngu akaruuru okumuteera nikyo kyareetsire kugira ngu ati reka ngume ninteekateeka kugira ngu mpaka ntandike ekindi ahakuba Yeah, yaagira ngu niwe because owaaretse ekiteekateeko. Uma bakaba bari abeshongozi baingi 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 munonga wareeba bakuteera oburuuru Yes. so omu bu bateereire Gion bakamuteerera akaruuru yaagira ki baamusinga By the- meaning tibaramureebiremu we- we are not capability eight. Point of y'okubatwara omu maisho. correction. Point of correction. Yes. A- Abantu abakomerwe nk'abakomerwe tibarakomerwe Uma nk'abarugire aha top. Abantu Bakaterwa abakomerwe abeshongozi. bakakomwa abe fellow artists. Yes, abataha abeshongozi. ground. Yes. People who knows what Katara Aha. does. Nikyo People who naningamba. knows what Jose Smile does. Yes. People who knows what Queen Marion does. Those are the same people Yeah. abakomera akantu ako. Nanka General John he was among the participants. Baitu akaruru kakamuteera. Simply because banu abaali nibateera obururu batamwikiririzemu bakarora ngu takamachuwaringire kubaleadinga. Leadership is not about age. Yeah. Oine emyaka ingaha, oine Capability. experience ki, but are you capable? Hati, I think these guys are desperate. Let me term it this way. I'm sorry to say this, but to me, I think they are desperate. Secondly, they are not patient enough. Tibahaire uma obwire oburikumara kumanya uma ebainiire entandaki. Yes. Niiza kugisumurra di kandi baija kugirora di. Because n'omwana obu akuba naatandika kurubata nkugambire ngu naatandika naayajura, atandika naatengenena, atandika naasimbura akagere, ha muheru airuka airu atandika kwiruka. Okay. Hati bangambire ezo ideas ezi bakuplaningira kuri mu superstars whatever. Yeah. Habwaki bataziresere mu UMA zika contributinga something unto UMA, zikabuildinga UMA as UMA. Then ekibiina kikakura. Yeah. Then tukachievinga goals zaitu itwena. Okay. Because our motto is together we can. Itwena agali hamwe nigo gakora ki? Gakwata igufa. Gatigufa. Now, nikyo kora ngu twine aba culture, twine aba gospel, twine aba secular. We have all categories. Yeah. Simply because we wanted to be one. Kandi one thing I think about UMA, ekyali kitulemere kwihaira naira. To be one voice. UMA ekatuyamba ekitukorra. We had totally failed to be like one voice. Yeah. Kusanga ngu omuntu owa Kabale, owa Rukiga, owa Kigezi, owa Ibanda, owa Isingiro, owa Bushenyi, owa Nkaha, nimusobora kwikarra hamwe inywena ha table mukadiscussinga something mukakera byamu. It had failed completely. But these guys UMA baizire bakikiriza. It was the right opportunity kugikozesa kurungi. Tuka building up. Tukagira tuta creating something new. Kandi tukaba kyokurorraho nyenkya. Okay. MC Katara. Ese. President ngugwe yije. Nakibaasa cabinet egi nk'oku orikugireeba. Patra, twinho Gion, Prince Exit, advisor Michael Tumwakiire. Twinemu orugyendo as a promoter. Well, kurugiirira oku nkupromotinga abeshongozi aba, abamwe nimbamanya wadde tinkamanya deep, tinkabamanya deep. Kutandikira aha iziina ryabo. Iziina eri beehaire, ningira ngu tiyebe riri eiziina eri bashemereire kuba nibeeyeta. Ahabw'okuba Kuri bakuhaire nka opportunity ngu obahe nk'iziina, ninga oraisinge up eiziina, okwo noraisinga nk'iziina ki? Ya, mbe nimbaasa ku kuphrasinga eiziina erindi ritari ribi kwonka erikubagaita hamwe kwonka ritari eryo eri beeyetsire superstars. Because ku orikuba superstars nooba waayeraga Waayeyiha omu bandi bantu kandi at least waakweyita Kwonka superstars nibareeba nikiba ngu baine nikyenda ngu waaka. Ekindi, are you Nibareeba- worth it? Nibareeba ngu baine waaka Are kugira you ngu worth babaase it that kuhika ahari name ekyo. superstar? Ati, Are you really a itwe super? itwe Eh. like me as a promoter Eh. ninye nyine kuba nimanya nti nanka is a superstar. Are they not But superstars? iwe iwe toine No. kwemanya ngu ori superstar. No. Wahurira? No. Toine kwemanya ngu ori superstar. Kwonka itwe abahagizi banyu Yes. at least itwe nitwe kuba nitugira ngu yeah this one is a superstar. Mbwenu Ogwo ni superstar. ahari stage ow'okureeba ngu at least aba aruhakire kubaho n'oha? Now, Waaba nooreeba kurugiirira music ya Uganda oku ya Western Uganda oku erikugyenda, niinyenda oreebe mbire nimbacategorizinga nyowe. General Gion ku noogira ngu n'obwire obu yaashohoreizemu Ohamire ahari inye. Ogwo mwana akaba ari superstar obwire obwe. Nokimanya? Na za Nogyeza kumanyisa Jimpe. ngu hati Nokimanya? Ah, nogyeza kumanyisa ngu hati tagwa omu kitebe kya superstar. Ah, obwire obu wareba cabinet egi. Ah, superstars nyowe ningira ngu ah, it is not a suitable Okay, name for before, them. before we go any further. Orekire, wareba Penny Batra. Eh. Obwire obu yateereiremu Nanka na Ntamegwa nanka ogu on my way Eh. omwana akaba ari superstar ebiro ebyo Eh. Hoo! MC Katara. Obwire obwe Ah, akaba eh. ari superstar Ah, but ah, now nyenze mbe mumukore definition ya kigambo superstar. Who is a superstar and what is a superstar? A superstar, ekigambo super, leave alone star. Eh. A star is, Super. a, a star is something that is shining. Yeah. Then Honestly, super. Gion, he is a shining star. Eh? He is a shining star, Gion. According to his previous music, Jimpe, Gumira Hari, Biki Biki, he shined and he's still shining. I cannot demolish him. Yeah. When we talk about Penny Patra, she is a star. Yeah. Yeah. A, someone who is nayaka nibamurora. Konka eh, But not super. the word super, my friend, respect that word. Hati mpereza honka ba superstars bashatu n'omu western. Hati nyowe according to Omu me Western? yes Eh, according to bashatu me nibahika. according to me yes we, Yeah. they Uh-huh. can one Mariam Tindatine Ogwe n'omwe. O- secondly Ray G he's not remember he's not a legend Yes. tali legend Yeah. but honestly tugamba amazima Ray G right now as we are talking he is a superstar Yeah. Ask me why. Guy actire year after year after year after year. Hit after hit after Owakashatu. hit after hit. Owakasatu. Let's talk about Rasta Chaz. Rasta Chaz. Promoter. Nobaasa kukora ekivuro hati oreete superstar. Rasta Chaz, superstar, Tindatine, okore. Well, ku nkuba ninsetinga ebyivuru, haine ebintu ebi ndikuba ningyenderaho. Like now, naaza kuteekamu ekivuru ndikwenda ngu nyihemu sente. Eky'okubanza nimbanza ndeeba omwanya ogu naakiteekamu ni nkahi. Hati naareeta ekivuru nkakita Ishaka, nkakiteekamu Rasta Charles, nikibaasa kunshara. Kwonka naakireeta nkakiteeka Rutookye, nkatamu Rasta Charles, Mbwenu nikiba nikyenda nkiteeke omu kishaayi ahabw'okuba nimba ninza kugira nta, nimba ninza kwijuza. Kwonka naakiteeka hanuya Ishaka, twine abaana ba Reason campus, neya, twine reason abaana, neya. twine abaana ba campus. Reason neya. Ahabw'enki ogwo ou bariyo niba- ou Queen Marion yaakora as a superstar, ahabw'enki nooteekateeka kugira ngu waakora show hanuya omuri Ishaka okamureeta omwebembiize naagwa, no- Buri- no- nikikuteera ahansi. Buri omwe ni superstar omu muringo gwe. Kwonka waarugayo omu public okagira oti nyowe ndi superstar, Nikiba nikyenda waaka waaka yo yonka ey'okuba eine ebe niyo Eyegambirire. yaakugambirira kukworeka ngu ori ki? Ori Ori superstar. superstar. Kwonka kutari kugira oti nyowe MC Kataara omu ba promoter ba Western niinye superstar. Oyo ari arikuteera ekyeshongoro kya Mariam. Ekya Lady Mariam? Ah, ekyo nibakishaba nko Kiya. Um, nyineyo Music ei baatiire hariho ekirikwegambirira. Ei baatiire. Ei baatiire. Okay. Erikwegambirira na hati kugira ngu omuntu egyo eshaaha. But there is what we Wagamba call Queen legacy. Marion. Yes. There's what we call legacy. Kasi Yes. nikyo kiriho omu Wagamba Red Mariam. Ekyeshongoro ekye nikigira ki? Nikiraba. Webale. Hariho abatakugaruka nyima. Nawagamba Like Red John, Mariam. nawagamba John Reka mbanze nibakiteera. nkugambire. Ati- Norora ja- ati Mariam. Mariam. Eh. Borekye, Mariam. Egyo eshaaha taineyo kyeshongoro kinkugira ngu kiine weeks ibiri. Eh. Kwonka Gion nokimanya ngu akiine. Aine omwiru wa o- o- nibakyeta omwiru Omwiru wangye. wangye. Akiine. Nikisya. Baitu banza Because ongambireyo. every month Gion na releasinga ki? Yes, a song. Ekyeshongoro. Aha. Queen nanka Red Mariam yasya some time. Some good time atakugira ata atakureleasinga ekyeshongoro. Kwonka she is still recognized. Aha. Do you know Reka that? reka nkusale akalimi. Yes. Wangambira ngu John every month naturukya ekizina. Yes. Mbanza ongambireyo ngambirayo stanzas isatu mukizina kye ekiri current. Nyeshongoreramu. Three stanzas. Ebya hati nombuuza ebyenyima. Do you know why? Ebyenyima nimbyeshongora byona nimbimarayo Do you know why? nimbimaiminga That is nibiwayo. why we that is what we call legacy. Yes. Ekintu ku building up okakiteekaho kikasigara Ekyo kyaine nikyegambirira. ekiwabuza ekiwabuza MC Kataara. Eh, Niyenondera ekyeshongoro kisya ekyokumanya ekya Rasta Charles ekiriho aha. Ekya Rasta Charles. Ekyokugira ngu nangwa kiine okwezi. Rasta Charles nyowe mbwenu tiniikirizana nawe omu ba Kiroho, superstars. tikimanya. Tindatiine. Nawe tikiroho. Yeah, okay. Baitu banza oreke ngu ensonga yaaba eri eti. Whether Charity or Charles or Mariam has a new song Yes. or Tibaine kizina kishyaka. The moment you mention the name Mariam Tindatine, omwana ow'emyaka ikumi naamanya Mariam Tindatine ekizina eki yatiire. Yeah. Omusaija ow'emyaka 50 naamanya Mariam ekizina eki yatiire. Wadde n'ekishyaka otakiine. Meaning, buri kakuba bagamba aha ibara Mariam, eh, ori owa Tindatine, ori owa Sirikyusa. You get my point? Yes. Hati abo nibo bantu abu tukucelebratinga right now. Okay. To me, that is a superstar. Obu aroho, nyenkya n'obu akufa, they will still celebrate him. For example, Paulo Kafeero akafa. I remember by the time he died, I had only two songs. Yeah. Nkaba ndi mu concerts za, za, za Eastern Uganda with Chameleone. Baitu buri street ei warubatahoga yoona bakaba nibateera ebizina bya Paulo Kafeero. Afiire, already ariyo naziikwa baitu they were celebrating him. Nibateera emisika, nibaijukya abantu Even ebi na nawe yakozere. kwakugira ngu obwire obu yafeeriireho nituteera Webale ebyeshongoro muno. bye ahabw'okuba nibyegambirira. Nayimbire ninywa amazyo omwana agizire ati reka nkugambire ati nyowe ndi omweshongozi ati kwonka obu ndi omweshongozi ati nibabaasa kundetera hooro ngu ngiizuze abantu bandeme ati kwonka omuntu akore ekiihuro kya radio radio Owafiire. owafiire omu kishaayi kizinda Nikiijura. Webale muno. Webale muno. Do you know why? Hati obuzibu obunyakuriho hati abaana bagenzire ha pressure habwokuba titukyaine by'okukora. Yes. You get my point? Turi redundant. Omwana nahurira ngu buri kwezi ari ha pressure kugamba ngu nyine kuba naturukya ekizina ekishyaka. Yes. Everyone can sing but not everyone can sing a song. Eh? Egyo statement gigarukemu. I repeat this. Yes. Every person can sing but not every person can sing a song. Aho reka Yes. Munani wangye ori aha Rubirizi News Centre program bagyeta Frying Pan. Iwe eki oine kukora n'okureeba ngu waza aha YouTube wa subscribinga kandi wa sharinga. Waza Facebook wakora nikyo kimwe likinga, you can comment and advise us. Waaba oine business ija orange naitwe ija kugyenda hamwe hamwe. Bwaba twine aba aba Trust Non Alcoholic Kombucha. Ab'okuteekamu empiiha nyamwingi munonga kandi twine na banywani baitu aba Family Consultants and Counseling Centre aba kandi bashangwa omuri Mbarara ekitebe ekikuru kandi branch neshangwa omuri Buriruma gwatora aha St Thomas bahikirire nabo bakuheereza obuheereza nyamurungi munonga. Let's come back everyone can sing but cannot sing a song. We are coming back. Nywa Trust Non Alcoholic Kombucha Drink erakorwa Bakahama Enterprises Limited kandi etongozibwaho ekitongore kya UNBS. Ebirakiraho, teera nooti 785 76 nooti 4 39. Trust Non Alcoholic Kombucha Drink naanye niyo ndakozeesa ahabw'okuba erampa amaani. Yes, kurukayo omu kahuumuro ori aha Rubirizi News Centre, program Frying Pan. Hey, nituhemba omuriro omu entertainment. Puroguraamu egi neekuhikibwa banywani baitu aba Family Consultants and Counseling Centre. Aba ofiisi z'empa enkuru nizishangwa waanotoora aha High Court omuri Mbarara kandi branch neshangwa omuri Bururuma waanotoora aha St Thomas Senior Secondary School. And at the same time noobaasa kubahikirira ahabw'okuba nibaheereza obuheereza nyamwingi, counseling aha biremire omu maka kandi ebyo byona byarema noobaasa kuzayo ofunde ka loan k'ahonaaho reero obaase kwebaisaho. Oshomire eki oshomire nibabaasa kukuheereza omurimo ninga kukukorera omurimo ninga bakutware bakuheereze omurimo and at the same time waaba oine enshonga z'eitaka zirikukuteganisa nabo nibabaasa kushutama naiwe bakukansoringe bareebe oku bakubaasa kuzihandoringa ninga noyenda ekyapa ky'eitaka nakyo nibakipurosesinga bahikirire offices zaabo buri kimwe kyona kize aha muzuuri. Twine banywani baitu aba Trust Non Alcoholic Kombucha nabo nibatwekamu empiiha. Marion. Yes, please. E-concert. Western artists abamwe abari omu UMA bakaba baine kuba nibaperforminga aha e-concert last weekend but it was postponed. Tikiija Omu statement ya Rwabugye ei yaagambire omu talk show eyaahweire, okugira ngu itwe titwine eiraka kandi titurikwefeerayo. Ekyakabiri, okuhunama kwaitu okwe n'okuceceka tukaguma nitugira ngu mbe mborekire, mube patient, mube ki, noogira ngu turiyo nitufeerwa ebintu bingi. Wabale muno omutekanzi wa program okugenda aha UG Connect rundi e-concert. The previous week we were supposed to be represented by one of the artists from Western region, Ankole Kigezi. And even the other week, nayo tukaba twine kutungayo representative. Baitu obuzibu obu tukyaine itwe nka Westerners, itwe nka Westerners, titukatungire eiraka limu. Yes. Nikyo turiyo niturwanirra to be one voice. Yes. Secondly, we are not final decisions. Itwe nk'abantu tukwimuka tukagamba ngu hati kinu tukyesarramu tukakikora. Hariho ebintu ebikwija bikatunyigiriza tukahurra ngu nibitucumita omu mutima. Eky'okubanza hati bakyatutegeerera, nibakyatukengera. Haza ebyo nibyo bari abangire. Bari aba Ba superstars superstars, eh. which is okay babyange but on the right way. Bakozese ekintu ekihikire omu muhanda oguhikire. Yes. I have no problem with that Yeah. because buri omwe ari entitled kuba eki eki arikuhurira nayenda abe. Problem enyakuroho enkooto ngu nabakama baitu kuri abahaiguru hubo nibenda batukengere buri kimwe whereby it's as if ngu nibategeka abaana bato abatasobola kwesarramu. Kandi naitwe nitwikiriza ngu nitusobora kwesarramu nk'abantu abakuru because we know why we joined music industry, we know why we started singing, we know why we are in music industry. Yes. Bisaho n'omu rwaresera omuntu ngu nanka nakureeta gendaho nterere music onzinire, me I want to do this and this. Nitwenda that freedom. Mbwenu ogyezeho kumanyisa kugira ngu nabwo n'obu turiyo turi omu uma ninga n'omureba muri omu uma for sure nimwe nimureeba ngu timwakafunire eki murikwenda. Ebirooto You are tubiine, not free. ebirooto tubiine, engenderwaho tuziine, baitu itwe nk'abantu tizikahikiriire. Yeah. Maybe, like maybe, it's either nabo kuri engaro zaabo zikyasibirwe, rundi ki they just oba ku- baine ekigendererwa byabo, I don't know. Weekend egi bakuba postpondinga I saw we have postponed ina narebire ekihandiiko twa postpondinga just for the case of Mayanja family. The The Mayanjas. The Superstars Yeah, Federation. ngu bakaba barugire guru so babakyendezaho kugira ngu bafikisinge bahe bariya. For sure, do you think that it was correct and Do you that's know how why? it should be Obviously, it handled? wasn't correct and that was disrespectful. Because abaana bali bali nominated, these guys had already planned. Yes. Okwiza kutravelinga, kugenda kuperforminga, sometimes omazire kuserera costume, omazire kukora program yawe, you know, omazire kusetinga kintu kyawe. That is why I said nibakyatukozesa. Whereby we want to be somehow somewhere independent. Yes. Naitwe twesaremu nka uma western and like Ankole Kigezi. Yes. Twesaremu nk'abantu. Obu turagamba nka it is e, it is e connect oba it is e concert. Nibetaga ba western. Oyimuka yemerera ogambe ngu yes. Hati let me ask you. Was that and that concert simanyi mujeta manya aba bananka ba Mayanja family. To me it was a family show. To me. Yeah. It was a family show. Kuba kuba warebire concert egi buri omwe owabiire nabaza kuba hakabanzaho Paraso hazaho Wizo then hahereruka Tandika Chameleone. halali, tandika. But they were all praising Mayanja family, Mayanja Leave that family. alone. Tutandikira abaana babandize kubakatanrazingira Mayanja family takaiziremu. Yes. If you watched that show very well, buli mwana rwagenda hoga. Buli mwana rwahikaga ha point ogamba ngu hati yaleta yakantu kugamba ngu hati akole aperforminge, apleasinge, Bamusarayo. oga bamusarayo. Na na moto bwenyine bakacumukora Amoti. kuba Amoti akahikaho tarakize dakiika itaano. Bamubingaho dakiika emwe bareta Mayanja family it performed for like 1 hour and 15 minutes. Kandi actually it was a launch of Mayanja family. Yeah. Kuba bakalaunchinga ebizina byabo like as Mayanja family. Yeah. Bakaba baiza kugihamu e concert bagita bagifo At last they came and performed once. Kandi bari abaana ijuka bona basazireho baine abafans babo. Baine abantu baba bali bari nibawatchinga. Yes. People who want to enjoy them performing. Baitu but they were let down. Tebara very satisfied. Now itwe nke tukwenda kukora nka westerners. Let us join hands. Let us be one voice. Do you think that it is possible kugira ngu nka westerners nimubasa kuruga nimwe mwiheyo iyi concert yanyu mugireta? It is very, very, very possible. Why not? Not It is very Promoter. possible. Listen to me first. Why? Ekyokubanza twihe muzimwe enkokera. Yes. Enkokera. Ninsinga na Nzariko, mukuru. Yeah. ninye muhangu, nyowe Ninye ninye superstar. ninye superstar, nyowe ninye ndoho, nyowe ndi ninkora radio buli kiro nibampurra, nyowe ndi kunimara nkatera kadrevo. Ebyo tubanza twihe mu binu. Buli omu aikiririze mu mutahi we. That is one. Buli omu arespectinge mutahi we mu kiti kye nk'oku arikwingana. Obu ndatangatangana Rwankunioni owa culture. Muhereza respect nka muzeyi Rwankunioni Yes. owa culture. Okay. Obu ndasanga Peterson owa gospel. Let me respect that person as a gospel artist. Tuhanisana obwe obwenge nibwetwa amagezi obwenge like ndeke kupinga because Jose Smell is my best friend Yes. because nitwebongaho rwebagyo angurira ka beer angurira ka soda a onu nyenda munyigire hakyara nkenda I want to pass MC Kataara onu leka munyige because tinkumufunamu ebi tubiihemu let us develop our talent. Peterson MA hamwe n'omwigara we mbasagestinga bagira ngu ah reka tushutame Mureke tugyende Gulu, naitwe tugyende Gulu. Gulu nebaasa kuba solution ya buri kimwe. Answer niinyenda yes or no. No. MC Promotions. Turi aha nshonga egi, iyo nobigambaho kyona ahi twaba turiyo nitugambira na Mario nayiizira n'ebi ariyo nashoborora. Well, wagamba aha kintu E-concert. kya e-concert, e-concert Postpondinga abamwe tukagira ngu tutasyemu Mayanja family n'abandi. Hati noreeba, nyowe ninkira ku advisinga abeshongozi bamwe, okuza aha stage Okateera ebyeshongoro 50 ebi oine, hariho ebi batakumanya, hariho ebi waatiire okateerera omu kyaro production ey'ebidongo nayo okabireeta okagiteera. Teera ekyeshongoro kimwe, bibiri, bishatu omare. Abantu bo batsigare nibagira ki? Nibakudimandinga nkonka ah akomeho akomeho because nyowe ku ndikuba ndi MC those are challenges ezi ndikuba ninfesinga. Yes. Okiteekwa Queen Marion yateera bibiri ah agaruke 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 abantu bekyanga entebe ba agaruke agaruke akigaruka eeh Oteeka Yes, obundi bamutera yes. Wareeba? obucupa Yeah. bamutera obucokoro. Kwonka iwe okwatize wanona ngu abantu bakutamwe. Now hariho ekindi ngiire kushoma aha. Hariho omuntu mukuru ou ndigire kureeba agizire ati, Mayanja eki ekivuru kibaire kirungi nkireebire yes but it was agizire ngu it was fake okipuraningire akipuraningire kubi. Yeah. Wakireeba? N'omuntu mukuru noshusha aine oku yaateiremu akasente nawe haine document egi ahu ngireebire. Agizire ati omuntu owakipuraningire akakipuraninga kubi ahabw'okuba empafominga ebaire etariyo. Yes. Wakireeba? Yeah. So iwe waaba nonda ori omweshongozi ori okwe nimbahabura abeshongozi bataahi banywani bangye. Waaba nonda ngu ensi ekutame, iwe guma oze aha stage oteere ebyeshongoro nka 30. Mbwenu Ekyo n'ekyokubanza. Yes. Ka ekyakabiri, reka at least abantu bagire bata bakweshabire Yeah. iwe wenka Yeah. bahereze chance. Egi- Ninga yepuruvinge oyende kumanya Nyowe where am I? Abantu nibamanya, abantu nibankunda ninga? Kwonka wayenda kugira oti aa abantu nibenda nyowe, Egyo abantu statement- nibankunda. egyo statement No. ekwatagana statement ya MC Katale ekwatagana statement yange ei nagamba Yes. nti buri omu nasobora kuteera ekizina Yes. buri omu nasobora kuzina Nasobola kweshongora. Baitu buri omu Takubaasa kuteera kuteera ekizina Teera good. ekikuurwa Yes. Statement nekwatagana no Reka you can abantu- sing leeta ebizina aha stage eby'abantu bakunulirwa ebikubakwataho bakahurra like can, can she give us more you get my point oruga bagamba eh kariya kasigayo bozo nyowe niko kaba kandesere Yeah. nyowe niko naba nsasuliire kandi katakatera aguma aine enzara Bademanding. bademanding Jose Smile, waba noreeba Nyowe ninkunda kugira ngu at least nanye nye provinge nka promoter, Eh, ti nanye ninkiteera. nka MC, Eh. eh, ndeebe aba- abantu ruriya rwokwe haine eki bakumanyaho. Nahurira hata hatarugayo n'omwe o- o- orikugira ati kwonka MC Kataara ogu kata kata performinga kantamureeba. Eh, eh, ah, hati nanye aho nimanya nti kwena kwonka nanye nyine ka platform, nanye nyineho eiziina. Kwonka kugira nti ndugeyo Ah ninye ndiho ninye ndiho stage ni ninye super star omu ba promoters omu ba MC ah In short, let Ah. us be creative. yes Let tube us be creative creative. tondaho ekintu ekirakureetere wama Ekirasikiriza abantu kuguma nibakuserva. Yes. Turikuhendera turikuhendera tureebireho another sheet ebaire ehandiikireho akasente n'akaba stars bashabire Egyo eri stage. barikushaba Reebireho Jose Chameleone arikushaba Nari- nari obukade stage- nari obukade stage runaana ngiine by the way. twareeba Pallaso arikushaba obukade runaana 20 na zingahi Ah, twareeba Weasel arikushaba rushanju na zingahi twareeba buri bamwe boona buri omwe arikureeta ezaabo buri omwe arikureeta twareebamu ba Ja is it Chiwewa Ba Nabo Chiwewa. tumureebiremu twareebamu list eri mpango kuruga aho kuza aho yes Busho abantu tukaba nibayoora esente uma niki Kabaakwagizire ngu esente ezi ezibashabire 9 billion tizikubamara Agira ati 9 billion nizendwa abantu bana. Ati nizendwa abantu bana. Hati. Hati nyebuuza ku sister Charity ori aha West ari aha ground atiire ekintu kumara emyaka. Iwe nonda million zingahi? Ekizibu kya Ugandan musicians nokimanya. Ekyokubanza omururu. That is one. Ekyakabiri, we lack self confidence, kweyikiririzaamu. Okay. That is two. Ekyakasatu, kurangiza hamu, kukwata amahuri goona okagayahura mu kiibo eki. Hati there are some people okusanga ngu we without performing, without singing, life ye neeba yahwaho. Because tokwimuka okagamba ngu osaba million runaana, nisasura abazini bangaha mu Uganda? Omuntu omwe. Iwe nozenda nk'omuntu omwe. Ezo sente nizisobora kusasura abazini 30, buli muntu atunga eki yariisa eka ye, buli muntu atunga ezi yagaruka omu production kukora ekizina ekindi, ashuutinga vidiyo endi kandi agipromotinge rubata. Leka tube creative tutondeho entaasha endi, tuleke kurangiza music. Me I joined music as a talent like ekintu eki nkuhurira muri mutima kiri muri nyowe. It wasn't basically business. Business came later nti we earn from music. Leka obu oraba orikutunda omudaara, teekaho akadaara okakore especially in this lockdown. It is coming to 2 years, we are not working, we are not performing. Baitu obaireho ota? Let us not be beggars. Okay. MC Kataara ebigambo bibiri byonka omu seconds ezahererukayo. Obuhabuzi obu orikuheereza. Niinyenda kuheereza enshonga nka ishatu. Eky'okubanza, iyi concert okugihenderaho Baagituheereza naitwe omu Western Uganda, ningitegeka tekundema. Abeshongozi bangye ba Western Uganda nibagira ki? Nibateera ekiivuru, nibapafomingira abantu. Egyo n'enshonga y'okubanza. Eya kabiri, naaba niinyenda kuhabura aha kibiina eki ekitandikire ekya Western Uganda Super Stars Federation. Naaba ningira ngu bagire nk'oku baayerivayizinga. Nibabaasa kuba bafomyuretinge omuramwa murungi ogurikubasyutinga, bahindure eiziina, nibabaasa kutunga eki barikwenda. Wakireeba? Ekyo ninkikomyaho. Then ekindi, abeshongozi babe creative nk'oku yaakigamba. Tondaho ekintu kandi bareke kwemanya. Eky'aha muheru naaba nimpendera, naaba niinyenda kuhendera Ndikusiima abeshongozi ba Western Region. Abeshongozi ba Western Region nobwe rero noreeba nibagira ngu nibabireeba ebirikubaho, nibareeba okushaba miriyoni runaana ez'omuntu omwe, nibareeba engyera ei bakwiruka nibaza kugura aba kuriya. Yet itwe tubaire aba Western Uganda tubaire nitu respectinga bariya turikumanya ngu n'abantu abaine sente bo baine eki bekoreireho kihango. Naza twaza kuza omu western Uganda I'm sorry to say tokubuuza omweshongozi wa western oti nyoreka apartments nka ibiri ezi oyine nyoreka plot z'eitaka itaano ezi oyine kwonka bagumire nibashashura rent omu butawuni obu bakukoreramu kwonka tihaine ahu oraba tihaine ahu wabareebire nawe nituza guru nituza guru no they are bagumiire embeera ezi barimu bakwata mpora and itwe nka ba promoters Noshanga omuntu yagira ati mbwenu Queen Marion yari omuhingi manya ba Jonas Koma Jonas Koma we nakugira ati nyowe ndi omuhingi nyine ebitookye mbwenu kwata omusisa gw'ekitookye ogire oti ogurye ahabw'okuba ompuromotingire. So hati okireeba bariya abaine apartments baine amatakisi aha ruguuto bari omu bananka ruriya abashongozi ba Western bagyezeho kwehereza self respect kandi bagumisiriza. Nimbasiima Mukama abampeere omugisha abashongozi ba Western. Marion omu seconds nk'ibiri ishatu. Mukakora lisiti y'okubanza kuza kupafominga, mwakora eya kabiri nikwo turikuhurira ngu okaba nogamba. Okakigambira Rurabugye. Criteria ekaba eri eha? Egyo ebe nikyo message ei watuhendereza. Nka komiti tukahebwa obusobozi ngu tuserre abazini ikumi abararepresentinga Kampala bakatukiikirra. Tukaba twikarra nk'akakiiko buli muntu oleeta amabara gaawe ag'abantu ab'okukura noikiririzaamu. MC Katara for example aleeta abantu be abakura nyowe nanka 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 amabara ogataho osubmitinga submitinga then obu twamara kuteekaho amabara ago hati tugamba ngu tugapresentinge kuba tugateeka ha list hati tugamba ngu tuvotingemu abu mukuhurra orabanza kugenda wiiki enu Ora noha. list y'okubanza ekahika Lyantonde yagaruka. Ekagaruka ahabw'ensonga list y'okubanza tukaba tukaba tukomere mu Megaton why because they needed someone who can represent us well aine stage performance whether you have good songs or not baitu stage yaawe e capturinga audience such that ngu n'ondi obu Megaton areba is good at Kwonka that. nyowe ekindeebera Yeah. performance ya iyi concert n'omuntu takuheerwa time y'oku expressinga ekyo. Exactly by the way these guys to me nyowe nindora ngu instead of promoting us they are demoting us Yeah. Yes. because you cannot Tell me ngu noyenda ngende. Kampala all the way from Mbarara, from Ishaka, from You may even not Rukungiri, get a platform. ngende kuperforminga, Photo, onteekeho just for two, like 2 seconds or 5 seconds, cut. Omuntu okyakwasa microphone otandika ekizina, omwana w'omushaija nambuza Wait. microphone hansi. I would rather not go there. And again, obarabaga nibatuhereza strategies zaabo, batugambira ngu we have this function, nitwetaaga abantu bati, batugambire gengenderwaho zaabo, batugambire ngu ntwenda omuzina nyakwine maybe endangamuntu, ntwenda obaine ebizina Criteria. biti, batugambire ebigendererwa byabo nibyo. Not at long last asaya muheru ngo ango izina rimwatuha ngo aine eki kujya kukiseera. It's a long process, you get my point? Okay, weware munonga omurebi wa Rubirizi News Center kandi orya program Frying Pan. Enshonga zaziri nyingi eriizooba z'okugambaho, konka kiina ko tukaba kataye kitu. Oguno murundi nitwija kuba nitutandikiraho. Turi kugamba ahari bingi ebikwatiraine na concert n'ebindi byona ebirikwija ebyoku expect kugira ngu biine kuba nibizaho. Genda aha Facebook yitu, likinga, kandi na bwanyima osa nobaasa kusharinga ninga otekeho comment, otushabe n'omweshongozo owu orikwenda, itwe nituja kumukureetera aha Frying Pan. Ijuka ngu programu egi nekwikibwaho aba Trust non alcoholic kombucha, kandi hamwe na banywani bitu aba Family Consultants and Counseling Center. Ababa offices enkuru nizishangwa muri Mbarara, ha kandi branch yabo neshangwa muri Bururuma ahagwatoraho ahari St Thomas. Bakirire enshonga ez'amaka nibazigonjoora, bakirire bakuhereze loan yaho naho, bakirire bakuhereze ekyapa ky'itaka ninga bakuhorereze omushango gwawe gw'itaka, bakirire buri kimwe kyona nikija kuba nikitereera. Waaba washomire gye, nibakubaasa kukurondera omurimo. Abo nibabeeta ba Family Consultants and Counseling Center. Ahasigara nitukugira ngu tuhikirire, otuhereze bizinesi yawe, ranga naitwe, ahabw'okuba puroguramu egi eriho okukutwara omu maisho. Waronda kumanya ebirikushiraho, iwe eki orikukora nobaasa kukontakitinga aha namba zaitu ezi: 0752 44 23 23 ninga 0702 851 311. Program Frying Pan for entertainment with me, Jose Smile, the ever smiling guy, muhango ekirimo enteezo. We meet another time.